Pemprosesan membetulkan tangki yang sedang berkarat loh. Seperti ini kita gempuli saja seperti ini terlebih dahulu. Gimana ngomong gede ya bos? Seharusnya seperti ini loh. YouTube gitu ya, mana sedikit berarti. Masa sing komen yo bingung, gede ki apa ta? Karo ngomong botol besok Jawa. Wong karo karo gede ki ta. Ya apa gede kan tuh meringkil-meringkil gitu kan. Bahasa Jawa iku. Kira atas yang Halo Mar. Bahasa Jawa ki anu akeh sing kate paham, kate paham. kata paham. Bahasa Indonesia nek kudu punya nek. Karena ini gak duwe Mar. Kenapa? Wah. Biasa. Kalau kita ketemu apa? Kalau ketemu ini saya. Jelas apa boleh. Mana kape? Awak kape duit lagi. Bilang Cabe. Loro. Ya, memang kayak ini lor tambahnya gede kayak gitu lor. Iki terus joke wis dadi lho ya tak goreng. Joke tak. Dene nang kono. Itu model-model. Santai pos. Itu menurut di muatannya aja jelasin. Ya. Itu juga yang versi.
zoom gitu pengalaman. Inilah hasilnya tangki yang sudah rusak tadi, yang sudah berkarat tadi. Ini sudah kita dempuli, sudah kita semprot. Nah, ini hasilnya seperti ini. Ini dengan cara sederhana sekali. Kita hanya main gosok-gosok, dempul tipis-tipis, lalu kita epoksi. Setelah itu kita semprot, sudah bisa tampil seperti ini, sudah rapi dan bagus lagi. Ini tinggal pemasangan stripnya, tapi ini miliknya perorangan, jadi tidak tahu diberikan strip atau tidak, kita kurang tahu. Demikian tampilan video kali ini, semoga bisa menginspirasi untuk sobat semuanya dimanapun saja berada. Dan jangan lupa untuk supportnya di channel ini dengan cara di like, komen, dan di subscribe yang ada di kolom bawah ini. Dan jangan lupa bunyikan notifnya agar tidak ketinggalan tampilan-tampilan video terbaru dari channel ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.